Jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Itu tuan guru, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Dokar kadun-kadun lalu tejemput laeq, Bapak. Mangkin jaq kan mobil. Selesai maulid, telu lain maulid tuan guru. Kelemaq araq. Zohor araq. Kance engkah magrib. Beliau ndak pulang. Mulai maulid magrib sampai sekitar jam 9, jam 9 laeq, Ibu, ndeqman araq listrik, tengah malam. Nunas. Terus tuan guru tejemput siq dokar. Pas tuan guru lewat niki leq jembatan, terampok tuan guru niki. Terampok. Stop. Ni rampok niki. Sugulang kelewang perampok niki. Rampok renggi. Perampok, ya rampok apa? Renggi. Stop. Onin. Terus ini kusir. Hah, onin kusir. Ngerengeh jaran niki. Langsung mencar perampok niki, oleq julun jaran sekeq, oleq kanan sekeq, oleq kiri sekeq. Stop. Uning kusir, nah. Tuan guru, ya terampok niki. Sai? Niki perampok niki. Unin perampok, pentun renggi. Laguq baik laeq, Bapak, mahal renggi pelungguh. Mangkin niki jaq rampok, baik renggi apa. Dulu, zaman dulu, Bapak. Masih mahal renggi opak-opak, nggih. Masih lah mahal. Ya. Oke, kita lanjut, jamaah sekalian. Kata kusir niki, berembe tuan guru niki, adeq rampok tane. Adeq rampok. Terus laguq lampaq bae, emang pecut jaran, heh, jaran niki pelai, anden ndeq nem nyamping perampok niki, sengkojoh nisi bum becak niki. Laguq kan pire lalo pemelai jaran, akhir dikejar tuan guru dengan lari oleh perampok niki sambil tegen teken becak niki. Entun tuan guru, entun tuan guru, tuan guru ndeq mele entun, keleleq doang tuan guru terampok. Lain doang anu niki, perampok siq telu niki. Entun tuan guru, entun tuan guru, entun tuan guru, tuan guru ndeq mele, sing enggak-enggak no ngerampok. Entun tuan guru, entun tuan. Nini bae takut tuan guru terampok, enggak-enggak ba. Enggak-enggak basen tuan ampok. Dengan lamun jari perampok tegas taan sekedi seret kelewang niki entun, pentun renggi tian. Iyalah, laguq kan demen pecut jaran niki, bu langsung milu langan muri. Entun tuan guru, entun tuan guru, entun tuan guru. Iya jari wirid perampok niki, napi jari wirid? Entun tuan guru, entun tuan guru. Itu sampai 5 kilo, Ibu. Sampai 5 kilo dia lari perampok niki, kena entun tuan guru. Tuan guru ndeq mele entun. Lamun enggak one mengerampok dia tua, jadi ini bae takut basen tuan guru. Tapi ini tuan guru, ya Allah. Beliau ini liyatma'inna qalbi. Dia tenang terhadap kekuasaan Allah. Dia tenang terhadap kekuasaan Allah. Tuan guru tokol maraq niki leq oleq gerobak becak, niki teken becak sekeq, niki teken becak sekeq, perampok si sekeq niki teken becak si niki tegen, si niki niki tegen. Nah, si leq muri niki pelai, pelai. Gunggak nak uni si dia niki. Entun tuan guru, entun tuan guru. Tuan guru base, pecut bejaran aruan tu. Dah pecut. Pecut. Sampai 5 kilo ni. Demen sampai gedeng tuan guru, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tuan." Guru basen tuan. Lain nak tuan niki. Lain jaq, lain jaq niki seminian tuan guru, inaq tuan aran. Nane jaq Umi aran. Napi aran? Umi. Mirip aran corona. Omikron. Akhir tebuka jebak. Tame becak, heh, bedungkrak jaran niki tame sampai leq julun alang. Tahu ngaran alang? Tame niki tuan guru dengan kusirnya, dengan di halamannya itu, sampai becak niki di depan alang. Nah, di sana duduk sebinian, nunggu tuan guru datang pulang ngaji. Lueq awon-awon, kan? Ini inaq tuan nunggu dia di depan alang. Neng kejut inaq tuan. Ya Allah. Kak, ketuan, sai niki milu? Perampok, base. Tahu nang di nekaq perampok. Enggih, wah rampok niki leq jembatan anu baru niki leq jembatan Batu Nyale. Contoh saja ini. Leq jembatan niki taoq rampok niki. Laguq enggaq doang ngonin. Entun tuan guru, entun tuan guru. Undi kemele bae entun masa. Ane pentun bae. Pentun bae barang-barang niki. Nah, perampok niki betelah jaran betelah, tetep tegen tiang niki. Kusir niki, jamaah sekalian, kusir tuan guru niki, pentun kekisir renggi, pentun semua manuk bis tepentun. Nah, akhir pada betelah. Perampok si telu niki ndiq mele lepas becak niki walaupun wah tetegen, walaupun wah tepentun renggi niki. Bis tepentun. Nah, karing Pak Kusir niki, "Tuan Guru, tiang lekaq apa aran semeniq dokar niki?" Demen telekaq les niki, ini apa namanya, kusir berkata, "Tuan Guru, nunas niki tiang buka kuda, tiang buka jaran di leq dokar niki, tiang buka les niki." Kata perampok, "Baris julu am kembe aku." Unin. "Baris julu am kembe aku." Unin anu niki, maling niki, apa, perampok niki. "Oh, lupaq," kebasen Tuan Guru. "Lupaq, kekenang kendeq milu anak," kebasen Tuan Guru. "Milu maran sampe niki," basen. "Oh, nggih, Tuan Guru, milu ke niki, kanja kerampok pelungguh," mekanjau. Sengker terlupaq, sengker lupaq Tuan Guru entan di sini, di terampok niki. Oh, nggih. Oh, silaq. Niki lain manak. Ngupi mejulu, bekelor mejulu, tebareng-bareng kelor awon-awon si jamauq niki, iya ampoq merampok. Araq ndeq Tuan Guru meni model? Ndaq araq. Apa kata rampok? "Wahai Tuan Guru, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya minta ampun kepada Allah." Ternyata perampok niki ustaz. "Saya minta ampun kepada Allah. Bungkah engkah kiaq ngerampok." Kata Tuan Guru, "Kembeq base niki?" "Sungguh imang keniki leq teken becak pelungguh ndeq mele entong, Tuan Guru, ndeq nini," base. Meh base niki payu Bapak. Ya unin perampok niki. Ndeq mele entong. Ndeq mele entong, jamaah sekalian. Kata Tuan Guru, "Nilai silaq, ndeq mele entong Tuan Guru, silaq, ndeq mele entong niki." Malik kan dengan due negen nggih. Dengan due negen nggih. Nah, si leq muri niki, bumi niki met. "Tuan Guru, ndeq ke tao ngalih si taoq ke nganjeng niki. Kaki tiang, naeng ke niki maraq nidam temet siq bumi niki. Mohon maaf, Tuan Guru niki, mohon maaf, engkah, engkah ke ngerampok asal de maapang tiang." Andai kata Tuan Guru mau, dia akan berdiri sampai pagi perampok ini di halaman Tuan Guru. Tapi Tuan Guru berkata, "Wan," basen. "Nggih ke Tuan, baitang kaiq selao." Tahu ndak aiq selao? Nah, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Ini maling perampok berkata, "Wahai Tuan Guru, saya akan berhenti merampok asal engkau melepaskan tangan saya di tiang becak pelungguh. Dan supaya jangan saya terasa temot siq bumi niki," kata Tuan Guru. "Oh, wahai perampok, baik. Syaratnya kamu harus berhenti." "Nggih, mun tebaitang aiq selao tangkaq canting siq inaq tuan, mun lang teleleq otak." Teleleq otak maling, teleleq teteluq niki, bun teseraup. Bu maraq idap, maraq ruan si baruq ngase, nyeram meniq doang niki. Aneh, sarung kelewang. Bun sarung kelewang, bun tepengupiq niki, sambi, apa ran? Alang. Jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Yang tiang ingin sampaikan kepada pelungguh, ndak perlu kita berkata seperti kata Ibrahim ini. "Rabb, arini kaifa tuhyil mauta." Wahai Allah, buktikan kepada aku di depan mataku bagaimana Engkau bisa menghidupkan orang mati. Ndak perlu, jamaah. Ndak perlu. Kenapa? Kita sudah banyak melihat kekuasaan Allah. Jangankan Nabi Ibrahim alaihissalam, ndak perlu kita seperti itu. Ini ulama kita, murid Al-Maghfurlah Maulana Syekh ini, lihat bagaimana kekuasaan Allah. Demen mele terampok, beliau tidak takut. "La tahzan, innallaha ma'ana." "La takhafu wa la tahzanu." Beliau tidak takut, tidak khawatir terhadap perampok niki. Kenapa? Beliau melihat kekuasaan Allah. Ayo kita lihat kekuasaan Allah, kata ulama ini, kata tuan guru ini. Lalu bagaimana Allah memperlihatkan kekuasaan Allah? Leq telu perampok niki, perampok ndeq tao lekaq imen leq teken becak. Makanya, nah, ulama ini, jamaah sekalian, beliau mampu melihat kekuasaan Allah, angkaq ndeq takut terampok. Dia biarkan. Wahai para ustaz, saudara-saudaraku, jangan takut miskin. Lihat bagaimana Allah membuat kita kaya. Jangan takut sakit. Bagaimana Allah, kita bisa melihat bagaimana cara Allah membuat kita sembuh. Jangan takut gagal. Lihat bagaimana Allah memberhasilkan kita. Cuma jadi persoalannya adalah kenapa kita, kenapa Allah tidak memperlihatkan kekuasaannya di depan kita? Kenapa? Disebabkan kita tidak melihat bagaimana Allah itu yang sebenarnya. Kemampuan Allah itu kita tidak lihat, jamaah. Kita tidak lihat. Kita tidak lihat, jamaah sekalian. Lalu pelungguh mau seperti Nabi Allah Ibrahim. Pelungguh berkata, "Arini kaifa tuhyil mauta." Oke, bisa, silahkan. Cuma siapa yang engkau hadapi? Ada ndak Raja Namrud sekarang? Ada ndak Raja Namrud? Tidak ada. Tidak ada. Ada ndak orang sembah berhala sekarang? Tidak ada. Terus perjuangan pelungguh sama ndak dengan Nabi Ibrahim? Tidak. Maka jamaah sekalian, cukup bagi kita, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lalu munculkan, mohon maaf jamaah sekalian, perjelas kemahakuasaan Allah dengan zikir. Lalu minggu terakhir, 10 terakhir di bulan suci Ramadan ini, kita mampu melihat bagaimana Allah menghidupkan orang mati. Qala man yuhyil izama wa hiya ramim. Wahai Allah, wa daraba lana masalan wa nasiya khalqah, qala man yuhyil izama wa hiya ramim. Wahai Allah, bagaimana Engkau mampu menghidupkan tulang belulang yang sudah bekesengsar itu? Allah yang mampu menghidupkan kembali. Allah mampu, jamaah sekalian. Apalagi sekedar anak susah. La ilaha illallah. Yakin, yakin saja. Pelungguh akan diperlihatkan kekuasaan Allah. Nah, orang yang diperlihatkan kekuasaan Allah itu, Bapak, itu ciri orang yang itqun minan nar di 10 terakhir niki. Karena kita melihat kekuasaan Allah, jamaah, pelungguh tidak khawatir. Seneng tedoang purut leq bulan suci Ramadan. Ndeq naraq sitiq piaq keciput, seneng tedoang leq bulan suci Ramadan. Amin. Ndeq naraq siq tebeli jilbab, seneng tedoang leq bulan suci Ramadan. Amin. Amin. Ndeq naraq siq tebeli kelambi, seneng tedoang leq bulan suci Ramadan. Seneng, jamaah sekalian. Karena kita melihat kekuasaan Allah. Oke, tiang tutup dengan terjadi dalam guru kita. Beliau bercerita kepada tiang, pada satu tahun, di bulan suci Ramadan. Kalau tiang tidak hilap, 6 atau 7 tahun sebelum beliau wafat. Itu dalam bulan suci Ramadan itu, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, beliau kekurangan. Kekurangan. Jari-jari sin bebuke ares. Jari-jari sin bebuke niki sekedar kelaq siaq. Tahu aran kelaq siaq? Napi-napi tekelaq siaq? Selapuqan kanduq tekelaq siaq. Ini tuluq sia silaq. Oke. Baik, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Beliau dalam keadaan ketiadaan. Nah, di ujung Ramadan, bijen beliau kan banyak niki. Di ujung Ramadan, karing dua jelo telebaran lah. Semua bijen-bijen beliau minta baju. "Abah, aku mau baju ini. Abah, aku mau gamis." Gamis aran sampai tena? Gamis? Oke, aku mau gamis. Terus si lain, "Abah, aku melek koko." Aku. Akhirnya beliau apa? Beliau melihat kekuasaan Allah. Beliau bilang, "Nggih, iya, Nak. Iya, Nak." Padahal sesen pecah siu ndaraq kepeng beliau. Angkaq lamun ustaz, tuan guru ndaraq kepeng, senyum. Terus lamun tuah merariq niki, iya ampun taon aran anuq ndeq naraq. Mbe sisil den. Setelah kau kawin, Nak, kau baru tahu namanya tidak ada. Besok setelah kau punya anak, kau akan tahu bagaimana rasanya seorang kasih sayang ibu. Tiang bapak meni uning kelaiq. Meni aran angen amaq kelaiq leq tiang. Waktu sakit anak kita, bapak niki, sampai kita bermohon kepada Allah, "Ya Allah, lebih baik aku yang sakit daripada anakku." Tiang maraq niki model. Impus niki langan, terus teteruk kanak niki nyurak engkait. Kan ndeq tao gitaq niki, jamaah sekalian. Itu dokter di rumah sakit kekeras kanak niki tame impus. Maka-maka tame impus nyerang teteruk impus ndeq jalan. Nyurak kanak niki sampai kita berkata kepada Allah, "Ya Allah, lamun bau jaq tukah sakitnya anak ini kepada aku, Lebih baik. Tapi kan itu mustahil. Anu iye, aran angen amaq jok anak. Setelah tejari amaq. Nah, jerih. Nah, lemaq kamu sisi niki. Dah kamu nu kenoaq, tadi amaq tenggih. Ya Allah. Ah, ini guru kita berkata begini, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakum Allah. Lalu guru kita berkata apa? "Iya, Nak, besok Bapak belikan." Nah, malam lebarannya, kan ini anak-anak mau beli pakaian malam lebaran. Sampai ise ndeqman tebeng siq abah. Sampai jam 10 ndeqman tebeng siq abah. Mai abah lalo belanje. Mai abah. Bah nutup toko bah. Nyenger selapuq bije. Kan jaq jarin ustaz, abah kekepelit. Yang tenang, Nak. Beliau ndak pernah berkata, tidak ada. Tapi beliau melihat bagaimana keajaiban Allah. Bagaimana cara Allah memberlakukan anak-anak saya, keluarga saya pada saat saya, Allah tidak izinkan saya punya uang malam ini. Eh, Ibu, sina piaq keciput, zaman laeq baru-baru terkenal kuping gajah. Ah, orang kuping gajah. Bawaan siq kuping meong. Itu baru-baru terkenal itu jaq kuping gajah. Sina miaq kuping gajah doang ndaraq niki jamaah sekalian. Itu ndak ada. Momo tinaq Tuhan. Kita lihat aja kekuasaan Allah bagaimana. Kalau selesai terawih, selesai lebaran, selesai takbiran, beliau sholat. Selesai sholat berdoa kepada Allah. Ya Allah, Engkau sekali-kali tidak memudaratkan ke keluargaku. Dan saya melihat kekuasaanmu itu, ya Allah. Kau mudah sekali mempermudah urusanku. Membikin anak-anakku punya baju pada malam ini, sebagaimana Engkau mudah menerbitkan matahari dari timur dan menenggelamkannya di barat. Mudah sekali bagimu, ya Allah. Sampai jam 11 ndaraq, dah kanya menu nindoqe. Kesolah nindoqen kan. Sampai jam 12 ndaraq. Akhir bijen nyenger tindoq tarik. Dedem bije niki. Pas jam sekeq malem, wah sepi kan. Araq dengan merontok, tok, tok, tok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tuan, coba buka sai niki." Buka, tures inaq tuan buka lawang, tamu. Tamu dari Bali, monggo dua tas. Dengan dua, dengan ini tas. "Assalamualaikum, mohon maaf Tuan Guru, terlambat kapal niki. Tiang berangkat oneq jam 9, laguq kapal ngoneq laloq niki, tiang mampir leq semeton-semeton, bu mangkin niki kebau dateng niki Tuan Guru." Napi jawab niki? "Nggih, niki titipan leq jamaah pelungguh Tuan Guru, silaq buka nggih, tiang pamit." Pamit orang ini dua, dibuka oleh Tuan Guru. Tas pertama, subhanallah, pakaian beliau. Pakaian beliau dua setel, sebini umi dua setel, bijen paling beleq dua setel, terus sampai bijen paling bawaq niki dua setel, dua setel. Tas nomor 2, semua jenis jaje si melet-melet si umi. Heh, nih. Lalu tersenyum beliau. Apa kata beliau? "Wahai istriku sayang, lihat bagaimana Allah memberlakukan hukum kun fayakunnya pada keluarga kita." Dodok kanak tian. Tedodok kanak niki, "Nak, nak, bangun, bangun. Hah, nak baju kelandar baju lebaran kah?" Ngonen. "Nak, aku sudah belikan kamu ajak, deh, kepeng be maling konen dek. Nak, bangun, nak." Bangun semua, dia lihat tas itu. Subhanallah. Ruun kelambi niki, aneh. Allah tidak menginginkan kamu beli lalu berdesek-desekan leq peken. Allah hantarkan di depan kita, nak. Umi ndeq perlu simbong-simbong, cetek kompor gas, ya, siong-siong minyak, minyak niki ndeq perlu. Terima jari. Allahu Akbar, Ibu. Ada pelinggih meniki. Allah tidak izinkan itu. Ini kun fayakun Allah. Kenapa? Jelas di mata kita, nak. Perjelas kemahakuasaan Allah di minggu terakhir ini. Ah, akhir jamaah sekalian, tesugulang tas, semua selapuq tas sugulang, bu tebentek, tesampe tas ni. Pas tesampe tas niki, nepuk amplop. Subhanallah. Ketuan, tuan, bahasa Umi, ya. Araq amplop enak niki. Buka coba tuan, buka-buka 7 juta. Mampu ndak Allah seperti itu? Mampu ndak Allah seperti itu? Mau ndak Allah seperti itu? Mau. Tapi pada hambanya yang jelas Kekuasaannya diperlihatkan di 10 terakhir Ramadan. Lalu maraq model ite mute, batok macem bute mate aten aja. Ah, saya sade mikir ringke. Saya beng ditejaan, tikusan doang beli porong. Ayo bangun rumah tangga di atas iman takwa, agar semua kekuasaan Allah jelas dalam diri kita. Dendeq telengoq dengan lain, dendeq telengoq ibadah dengan lain, telengoq jamaah sudah. Di sini saya menemukan iman takwa, di sini saya bisa beriman takwa, di sini saya bisa melihat kekuasaan Allah. Amin. Sengker burung kengupi si kejelasan ampun ndeq paham doang, japa aku ni. Ya Allah. Paham jamaah sekalian? Dan itu Bapak ada pelungguh mendapatkan di 10 terakhir bulan suci Ramadan. Ada itu Bapak. Rumus yang sampaikan ini ada. Laguq dendeq gupuh. Dendeq gupuh. Paham ya, Bu? Nah, karena wah de paham niki Ibu tentar silaq. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sampun de berdoa? Belum? Oke, sembahyang? Oh. Apa tem kelik tinu? Kena kendeq meti oleh one embe martino ni kan. Alhamdulillah hadir. Mari kita doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna.